Mort d'un militaire dans le Var. Ce que l'on sait de cet accident de train, l'armée a déclaré qu'un de ses soldats était mort au cours de l'exercice, 2 autres militaires ont été hospitalisés à Fréjus, et un troisième a été évacué en état de choc. Accident pendant l'entraînement, la situation n'est toujours pas claire, mais les premières informations officielles débuteront le vendredi 18 novembre. Cela fait suite à un accident près d'une voie ferrée jeudi soir qui a tué un soldat français et en a blessé 2 autres lors d'un exercice d'entraînement à Puget-sur-Argent. Dans un communiqué diffusé ce vendredi, le ministère de la Défense a déploré la mort d'un militaire de l'armée lors de l'entraînement général de base, FGE, dans le secteur de Fréjus. Une enquête diligentée par le parquet militaire de Marseille a déjà commencé pour déterminer l'exacte cause de ce drame. Le ministre de la Défense, Sébastien Lecornu, en a profité pour exprimer ses plus sincères condoléances aux familles et proches des militaires décédés, jeudi à 20h40. Un groupe de 11 militaires s'entraînait dans le cadre d'un stage privé baptisé FGE. Le groupe traversait alors les voies lorsque le train est passé près de Puget-sur-Argent, à proximité du secteur du chemin de la Gaudrade. Selon France Bleu, le conducteur du TER Nice-Marseille a appliqué les freins d'urgence, auquel cas le militaire a été immédiatement battu à mort. 2 autres soldats ont subi des blessures légères au moment de l'accident, selon le ministère de la Défense. Les médias locaux ont rapporté que le soldat mort avait trébuché en cours de route. Le parquet de Marseille a indiqué que l'accident était dû à un changement de programme. Dans le cadre de l'entraînement, une marche en fin d'après-midi était prévue pour emprunter l'itinéraire programmé pour retourner au bivouac. Le chef de groupe a décidé de traverser les pistes et de revenir sur la route parallèle aux pistes. 4e semaine de formation, les pompiers, la gendarmerie et la police des chemins de fer sont immédiatement intervenus sur les lieux de l'accident. Selon un communiqué du ministère, un procureur de Draguignan était également présent sur les lieux. Selon Var Matin, une équipe de gestion de crise a également été mise en place par la municipalité. Selon BFM TV, les 2 soldats blessés sont rapidement soignés par SAM et transportés d'urgence dans un hôpital de Fréjus. Vendredi après-midi, aucune nouvelle de son état n'avait été publiée. En plus de ces 2 soldats, un 3e soldat choqué a été évacué. Parmi les rares informations disponibles sur l'identité de ces soldats, Var Matin suggère qu'ils n'appartiennent pas au 21e régiment d'infanterie de marine à Fréjus et qu'ils soient en fait de Tarbes. Le jeune soldat qui a été tué en était à la 4e semaine d'un total de 8 exercices, a brièvement déclaré l'armée à BFM TV. Les passagers du train Paris-Nice, bloqués sur les voies après l'accident, se sont arrêtés à 8h30 et le train a repris son service normal à 23h50. Selon la chaîne d'information, le train est finalement parti à